Azul, azul, les premières images n temdint n Tizi Uzzu. Aql-i rrif n sbiṭar. Akka tettwalim, yekkat ugeffur i tṣebḥit akini. Yekkat ugeffur, tebzeg lḥala. Voilà, akka tettwalim. Tura i d-yettaweḍ uyefki n tculliḍin, ad nruḥ ad d-nawi kuṭa-nneɣ. Voilà, surfut-aɣ kan, ur d-nexdim ara srid iḍelli di YouTube. Kabylie News Télévision, ur tettut ara. Tpartajiwt les vidéos-nneɣ, tpartajiwt, walit lemtul, walit, ilaq ad tettwalim kra n leqdic-nneɣ. Voilà. U tanemmirt-nwen. Ass amerbuḥ, ncallah, anda tebɣum tilim. Muqlet la circulation acḥal teqwa. Teǧhed la circulation.